is tá goibh chuirde is nu sé OMP agus si é leabharfas agus an leabhar bhaig a bheas go inniu an ceann seo dar a bhanam tas le Maoilios Caimbeul agus leabharín beag garad é seo in na hAlban agus is scéinséir nó cérinneachán is se hé seo faoi hún athrú más fear a chuirlíns san hochtaí in Innernis bailile mór Gaeltacht na hAlban agus tosach an leabhar seo hAngelum tan fear seo an íoin morachug McLeod agus tá sé siúlamach le den aigen agus an sin fáintí bás nó mar rítar í nó chuintí láh ina bás féin agus ní fis cad a hála de agus tá began í an áras faoin bríomhcharakter faoi charakter glórcharakter eile agus tús an leabhar hAngelum han an siomhlum began ín spéisial gur is lonhe na hochtaí agus sin ag dear an leabhar ag an roiin character isteach agus tá tuirlíonn roiint réiteach sa scéil atá fear at agus níor hahan an deirlumm le fearne ach se an rud háirlíonn an mar míon leat go mílfíon scéalart ná bí géiste go leis inis ach téann na bríomhcharakter agus é fisrú bhás a chalín téann sé go dtí an bhainse a churann faoi hiopnóis é agus an sin fáint sé amach ní léir sé seo an fear sa scéal ach go raibh saoil eile aige agus go raibh sé ag trid i ga culloden ribh seo agus sa leabhar fis gur háirla sé sin nó go raibh gohfuil sé sin a gceist agus an sin fáint sé amach go raibh an bhain seo a bhí a chur faoi hiopnóis agus a chur chalíonn faoi hiopnóis ag rá le rudaí a dhéanamh son le culloden athrú aeráide agus sin éon tas atá gceist leis an bríomh leis an tedal agus ach tá sé sin ábhríonn at mar rud. Níl gom is dócha go raibh an athrú aeráide mar chluch ar fadrií an daoine is nachtaí ach ní chomór sin ach an tlí go bléin sí leis daoine a chur faoi hiopnóis gon obair ar a son at rud é agus tá cúpla dána tá beagán íon at mar dhéal ar chuirsaí religiún damnítar duine denna chartar bíonn si siúlamach le daoine tá pósta agus damnítarí sin ach feictar nóta beag i dús an leabhar tá sé féin agus a bhean ag obair faoin úidir ag obair faoi láthair ar leabhar na méir le ar bhanam God in a Gaelic poet, a journey from agnosticism to belief agus tá Gaeltacht na hAlban agus beidir alba trí chéile anna religiúnach ach tá cúpla character in sin atá sách religiúnach ach tá beagán ín sin i gceist sa scéal neanar bhfuil ach tá siar an ír agus trid idir fórsaí religiúnach agus fórsaí agsúla agus ní an céin an tlí gur dailálach leo níor bhíonn sin simán ach mar cérinneachán hain sé lom agus bhí spéisiúm fiúgadíon deir fáilach cad a hála ach go méidir nach raibh an deire chósá so is í hepas sin é slánta blin